Joyce Boakye, Owusu-Bempah krama ni dio. Be mate so Owusu-Bempah. Konfo na obeda odem na ade chia na uti di kwa bodem na wan hwe na ayira no. E na metime ne nko. Owusu-Bempah kwa wo ho ma ni di wo a wan hye kondom. Tutubotum Jantra Nii we. Wonu papa. Owusu-Bempah we Joyce, wo ma ni di wo bo wasesa. Be Owusu-Bempah. Emema chiri nyina asesa. Be ma we krama ni di e bo wasesa kwase aba. Minsuromo da ko mi kwanim se minsuromo ono Afia Schwar ne gana kasa kwa yawe se minsuromo nene china kwase aba. Owusu-Bempah we krama ni twinwu diye. Jimmy ti so Owusu-Bempah we. Wo ma ni twinwu diye. Joyce Boakye, se me fra wo se yakọ blackmail obi a enko Owusu-Bempah. Enemi anka wo baka hospital. O kan alaji na, okodi wo na. Utwa papa ne picture de say name. Fekankan se me ma ne say. One person kwam dia ma sa girl no meje. Say the boys be yire na wro ne ho no. O be sorry. Mema boys na beji. Omo di moto be share waje. So Afia Schwar down for Joyce Boakye. I responded to on one down for Afia Schwar. And someone also a pro ediagu a chilem playing. Enye play for so Owusu Afia Schwar ne. Ochina na de chie ka ho no abusuye se woni ono so ayira ta so ne Afia Schwar de be boni na de besi bia no ensi ma Afia asambe respond and so be reply na ene ne reply mu no kire mu se no wa sorry dem or som nyame na otie Joyce Boakye respond na se ne reply no ahye na bufu ma wa pon amonamono so amono so be ye Joyce Boakye ehu adwuma ni nyina mu ne bede ebrew e wo kasafidie yi eso ye frame dan kwasi Prince Ahaye daily view GH so and then da wo ba no subscribe wa share wa comment wa me notification bell no and as a button no na abusua na tumi akoso akwanim na before me dey nsem no ni nsem e trending ni bi e dey ebebro no wo ye company brands individual ankranka dwumaku a wo pese o advertise e wo daily view GH kasa fidie so ye je bresa daje bo onwuma ho da wuro to onwuma so ho eboa ma onwuma so amanfo di omani edi akire e de mawa ya ho matrofo no anase number no ane da screen so no fa test yen WhatsApp yen free yen ye monkomo e beje bre aboa ma onwuma so atumi apija usia yemra yesem ne so a beef we dey back and forth and this beef is not ending anytime soon me na make us say Afia Schwar adam for your friend Joyce Boakye na nzani na Afia eni nanyen sister yi abe respond Afia Schwar and some na all ka fa no ho eni ni baby daddy no wa be respond fefe so eni amnamono so eni kanika my sister no so ayira ta so ne Afia Schwar de bani na de besi bia ze na mdi kankan no esi and some no so pro ede agu on sewani se kontomponi so be mount ma yati ni din Afia Schwar tiria sim hai nipa bempa na wa Afia Schwar ka se papa fa ne ho nipa ben na meaning say woni ni dia go na won kan na na like on so me kan na say aboa we oh won kan no kra obe kan come on na someone nyama asem kra we show evidence na me fa ho ben na meaning say me bi beba na meaning say wo betinya asori atia me na meaning just because only Kennedy air kunto kwentim what they may become now Jimmy for when I say I shouldn't start now I can't finish me start live now I shouldn't start what I shouldn't start fighting then with the fear and if you're wine why you mean to me starting fighting with why you wine kronfo no and I mean to me nko kronfo na obeda odem na ade chia na uti di kwa bodem na wan hwe na ayira no and I mean to me nko atutubotum Jantra Nii we na me Joyce watch me ba media no so no what to say just when so what to say makoyo bi chei and what to say krama yakodi me and what to say makọ ka che madam be say yanko blackmail president bi minsuromo da ko mi kwanim se minsuromo ono Afia Schwar gana kasa kwa yawe se minsuromo nene china just say na me fa ne se me sister pani sana me fa no but o mu no ho o mu no ho o you useless for him leave them bu no ho nipa de woni obi dia go manipa ne fomo no wo say
nipa mini ni di agri panti ade a wati maye mini sa no wo soreti ni bakwa no soreti ano sisi apa afia apart from say wo beka say woni Kennedy mu problem nti a wo de ma befe de na me de ayo e de pa particular pa me na matana say address ana system me di na tem ana wakote ana mabu na ni chie ana wasani ni bibi na aya ne ya ana say ma disrespecting no baby ana matana say analysis say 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 me ni uji agobe sesi ni menya wo she all because who your politics what could you say about Baumia now your politics show me your politics can dia Baumia ba obeba be ya Ghana can put you some ne dia obe ya name of change your Ghana has say Baumia na kasa kwa catch yourself and did you be at them because of politics and so now say there ademu mo de mo ko scientist for no obi akrama husuo wani mu bia onye nipa biem obi akrama husuo wani mu bia no onye nipa biem enti afina de afia ye min afina ma husa sawo mo no manya nyina no enye na nika no de ye omo sa no eye poison na afa ni moja no ama na jimi aha ama obi ebi te sa boa enti de bia mo ne ye nko de wo ye eye mo ne ma na wo ye no se men ka wo me de wo respect nyina ma wo na because of say woni obi ku wakwaji usika ye o campaign ti wo de me beka ho abegu mani mu ase e wo die ahunti aden me de me fa wo wani gu ase na wo de gu obia wo wiase mama na si no me na me ka se wo pa ye de wo be ye oh afia also wo metwem na me eye me dekora me because se sia me na we me ntime sorry me twa ntu yase say Joyce Boakye mo hwa metwe eti se afia se wo metwem kwa na praise the Lord of me tu yase no e ba sa na fi na ekome nam ho a obi hu from me head to toe a obi hu se de metwa so kra fefa because ma bebre wo ho a o mo nam ho fefe so mo twa kra nya fe e ma bebre na wiase o mo nam ho fefe so mo twa tan enti se afia so o metwa o fa meto ho na obia hu sede oh Jesus me that was ene kisi be ko de teacher no so de atwa bia so beto na sanya metwa so a me boni dua because me nim sede metwa ti enti se afia de metwa beto ho pa dia Ghana for mo be fili na se okwa de ti atwa bia so beto ho a ene yo no ane twe ma eno nam so Afia Schwar ne gate ye no anya ne de ono so respond. Ladies and gentlemen, na mo se atwa kan se me ma na sen montie ha me magimi sika nti misika na magene nso nti no me ye hu bibia magimi sika one person kwam dia masa girl no magi eye ne se me wa broche ntimi ni se the boys ba yire na wro ne ho no obey sorry magimi sika nyina free sa Joyce no. Sister Afia, good morning. Pay attention to the amount. No pay my who's almost sending mysterious in the phone. So I'm saying 20,000. I sign me home. Say a 2 and a 004 200 million about old currency. And a son of my home on the phone. So you 2,000 a 20,000 Ghana cedis. Capacho, meaning semi. Me pacho girl no say me man saying. Girl no say me man saying. Mon senti audio with you. Hello sis. Pacho happy Sunday. Me did this here. Usmini akwane. Sister Afia, Pacho good morning. Pacho me did this nyame adomo hoye. Nso ye hoye. Pacho no pay ma hu so ma send mysterious in the phone so. I'm say 20,000. I sign me hono. Say a 2 and a 004 200 million about old currency. And a son of my home on the phone, so you 2,000 20,000 Ghana cedis. That's the capacho. Meaning, semi dynamic can. Wo be cassette ya mi kunu Joyce Owusu-Bempah krama ni dio o be matis Owusu-Bempah Joyce Owusu-Bempah kwa wo ro ho ma ni di wo a wan hye condom wo nunu papa na brana Afia Schwar nega but o ya miku ya American citizen on green card Owusu-Bempah we krama ni di without condom Owusu-Bempah we Joyce wo ma ni di wo bo wasesa be Owusu-Bempah chiri nyina asesa be ma we kwama ni diu ebo wasesa kwase aba
kwasi aba Owusu-Bempah we kwa ma ne twi wudi ye Jimmy ti so Owusu-Bempah we wo ma ne twi wudi ye Owusu-Bempah abo papon obi twi wudi ye na ye hwan ya Owusu-Bempah Jimmy ti so Owusu-Bempah Joyce why was the kalam de brown meji biara to me no ye mafia bibia me wa bia me beto abonti me sika meje opa fa sign baby a me mother me ma me boys na ji me mo maje me mo maje ye this ye MPP primary susu wi a e kombe de watch en first no say de o ma bra wo 4,000 me mo maje sika no e ya wo se wa fa ho adi Mema boys na beji omo di moto be hia waje meni wa enkaska ne dia share envelope mu dia kwa akoto baby mema boys me fa one person anchawo me fa one person a entade na akosesa ma wo ba no wo me fie woni nyina wo betua meka mejima de me mother sana mtie me ye fun mejima de na kwaya me fa so amagima de enti na me ba mo bi ehu se wo de wa no e ka se ma bra 20,000 nso ye hoye mpacho no pay ma hu se wo ma send me skabesi me phone so am say 20,000 ai sana me hono say 2 and 004 200 million me old currency woni me ye fun kwa chance de wo kan no me ye fun na Joyce Boakye say me fra wo se ye ko blackmail obi a enkoyo Owusu-Bempah akai NPP ni mu nyina ye beto aba no Mary girl be the Joyce Boakye wo kan no Joyce Boakye last year me mane be sisa penanye me bi wo kai okay sorry de no yes oso wan be fie ho oh bye oso wan be fie ho am fa hwe oso wan be fie ho na wo boa oso wan be fie ho woni ne ba na me fie ho am susu ntade o fie ho am fa bi yes I will buy never yet. Majimi bibia wo Majimi bibia wo nsem Joyce Boakye di obe kan fa me ho de na na me di kan no wo didi matemo sa chire be sra maduane sister atamdidi bia ni wo chenza o enu me bia ni wiase ye chenza o de wo kan fa me di Tracy ho eye door to door nya wo sa be sra maduane enemi anka wo baka hospital they make an what I say. And to be a figure, Bibia you are back fa me ho a. Hey, me, Bibia you. And I mean, well, evidence word to word, but who didn't I mean you wouldn't in from me, I mean, for no. Who's off from me, my send voice note. Yes, me nuni. And to na me pay evidence upon evidence. Imagine me sick ho. Anna Joyce, me sa can be yeah, to about 2024. Na me pe will be new na ko blackmail will be a and your Owusu-Bempah. One ko school to what Jimmy no. Owusu-Bempah no a PR for Ghana Gas. Na Ghana Gas director no ni. Ghana Gas director no. Woni ho. Na me no ko blackmail why a there one na mo sere to say me na mo sere. Baby, I don't do that too. I don't, Joyce. Baby, Owusu-Bempah 866. Baby, I mean, me a champion watching. What I say? I don't do that. Yeah, call blackmail will be Owusu-Bempah. Joyce. Yeah, call blackmail will be out of the NPP. NPP. My uncle blackmail Nanado. My uncle blackmail Gabi mo. My uncle blackmail. Doctor, you more man call blackmail doctor. A free year you a sikafone. Me body I won't take rather. A sikafone or party man call blackmail or ah. Man call blackmail. Kennedy na who couldn't deny no yella la sulano. Or share that my frame you. And no cramane. Yes, share that frame. Edward Watson frame. On one in Yana Bobby frame.
Kennedy menene back and keto wana kora kasai. Eno kora manio. Joyce. Umesano. Me yo here ni stubborn pra. Chese ahomaso eche me na di mani mu kan. Me yo here ni stubborn proud. Eche wo bia. Me yo here ni stubborn proud. Eche wo biara because oba minim se de di ensa ye adwuma nya yesika. Minim se dem ensa ye adwuma adwene wo ye adwuma. Enya me twa o mensa. Adwene wo ye adwuma. Wo bebie wana bra wa mefie. Hey, o bo mi kududu ya msho. Aya msho. Wa wo enya be ma me you hospital Joyce. Said you want to tie, said you want to fui. Wo ya wanya be ma me ya me you hospital. Wanu muto, wo ka hospital. Wa voice note, wo ka hospital. Uti be wanu ka say wo bi kuno. Hey, bra, sister. Me so Owusu-Bempah mpo wa manedu. Owusu-Bempah. Kofi Owusu-Bempah chief. Kofi Owusu-Bempah chief. Ono kwa manedu. Wedi wa bo asesa. Wedi wa mo ya sresrefo. Na ye wie o kaya laji na okodi wo na utwa papa ne picture de say name no mama nyimra na mon kancha papa we se wo no kra mpo no Joyce de ne ho nsembere papa we mo rera no mama papa we o yere we papa se ukunu no a mi kura na ID card nyina Joyce watching na de bae papa we ne card ni e friend Mutari Mohammed en ye ne driver's license ni na Joyce de aba anti papa we mbacho ne yire ahwa papa we Joyce Boakye record wu kunu bibia de abrame minim de no pese me de ye minim de no pese me de ye papa ya making me kwa with driver's license minimum wow o said you try no na what papa ne car mu no ye den o try Mr. Fiambacho, good morning. Papacho man, we your friend Areji Mohammed Montari. We your underground NDC phone pen phone. Nimiani Togo president need weyechi. Say if I see and can we a big man pa or business be good ne cars akese say na omo ye kwan mo no. Ene a friend say na ntwie ene just say estate we see no lakeside go me am de mani akọ bi a o de mama rent or tuntum bi. O pe ma asem nya ne ba na menyem. Enti me wo ye nyina wo nim sama wo so da so pe ma asem pa obaga na bia o make sure say o be frame me no wa hia me. Na acha papa ni nie. On ju sha na yere mame wai. Na ne ho ne ma abedi mi ho Joyce di asane me no. Enya ne marketo a. Alaji Mutari yo se ani onye. Me no me ya abo anya kwase o. Me be kire wo se me ye panyin che o. Me no me ye abo akwase a o ma Mr. Fiambacho, good morning Ghana. Jidi se nyame adom ho ye. I said I went to me kabi me ni bibia me catcho me twa ho pa me bom pa ya me bobi ma but me pese me disturb na say nyina me de me trouble abe house anti me pese me send messages bia distract ho nti na want to me kan no nti pa cho bibia ni a me wo ho pa bibia ni so obetini aka kire me that's it. Hello, sis. Pacho, happy Sunday. We did this all year. Many are planning a year pa. I said, me feel you must have a drama kakra, but I am a fault sister. The mammy report to me. Now, say, I'm post up. I will me page you. I mean, say, dear, well, one, I won't hear dear.
me feel guilty say and we me kakra but sister yes be me pay attention and I be cause women in tamu e bloggers if do hu hinting na me yes titru sa those cause no with me post na we di na kamane friend say MPP for no di o matam na o ye de bebre too much tell you me enti na me so ma twena to na me hype ne kakra sa na me pampa na mani ti ma de na no ka say we say me ne me de ye wie because Sister Afia, Pacho, good morning. I should make it a Yamia Domoye. I see your way. And Pacho, no pay my who's so much sending mysterious in the phone. So I'm saying 20. Kakrana coming on my asso. Benny Penny Hoya. Debbie. Voice notes no. Oh, Yamia Domobani de Noya. Hello, Sister Afia, Pacho, good afternoon. Sorry, we call school junction, go to 21 to the bag. I find a married voice notes no. Oh, Sister Afia, Pacho, my friend Mary Nana Casa. And she or say me ready, no mammy direction on Amaba. Me Pacho mu date mami answer. August 27th. Pacho mu date nana. August 27th. Mu date ni ye. Mu date ni ye. Me paso be read the message way. I mean be me phone ni mu kakaka. Pacho read the message way mami why? Message ya mensesi so ye. Message way. Message way ya mensesi so ye. August 28th, I then. What woman already? Sister, please, I have received the money. God bless you. This is about the second or the third time. Now I'm sending this class on for the banning school. And I'm a trot to us. So say, go for the clothes. And now, hey, be screenshotting in Adia to a Montiamon. Now I'm sending this car, maintain a phone upside down. Now I'm sending this car, so one fan go to ya, no fan colano, and go school. And I have received the money, thank you, Nini. My reply, the money, go for the clothes. And also, okay, sis, I will. Okay. Joyce, Jenny Moho, and Marquis, a dear as I may found my phone, Mammy Jojo. Bema way so minim na yere. Ba kumba dada wo kra no one. When so the nearby. Love. Aboche for my mama ne papa me de minim no. Wo firi he we hwan. When so minim na yere. Ai, when so minim na yere. Me wo ho na Joyce de ne bae. Sebra we tata no. So wo pese wo ayi. Wone ne beda, wone ne be wo minim na yere onye. One so nie. Ai, one so minim no. Me wo ho na de ne ba se wo tata no. Wo pese wone ne wo. Ai, minim no. Nti futu a me de man no. Joyce, Jenny Moho, and Marquis, a dear as I may found my phone, Mammy Jojo. Can make up what? Jenny Moho. Ba kumba dada wo kra no one. One will be so by Jamba love. I put you for my mamma and papa me de minim no. Wo firi he we hwan. Obi awo. Obi ni wa wo na nya aduane ni. Wo ha no de abana sister boy we. Na sister guy we. Me ni sa daji no. Nkola no mo ye me mommy na nya nkoma me ni wo mo di no. Me ni sa daji no. Me ni sa daji no. Mini na man bi na raji bi and mini sada you know Next year you see me Sister Pacho, good morning. Pacho me jidi se nyame adumo hoye. Ena me kwatama, ena me ba na me se me fa efie na me ko ho. Na me nim se nema na ye nema bebre. Just say, third
3rd of September 2024 na wakofa niema ni bi e ofie weye messenger or they send me Sister Pacho, good morning. Pacho, me jidi se nyame adomo ho ye. Ena me kwatema, ena me ba na me se me fa efie. Na me ko ho. Na me nim se niema na ye niema bebre. Just me di ba kwa ka be be sister be me just say de me space o. It me feel how ha kete just say. Niema ne be krompogu, me feel no kra storeroom ho just say niema be put na me de niema. Intimate as a money be. I say, teddy bear, near some large box be. And I'm telling if I say tree, and also not the son, to my near time, and she should say, Mania dear, or him who bear a pa. I can see the grey. It's in the similar fence or not, or one can should be say, well, him, a do a high bit of men I have 10 minutes in a year. Now, for the year, ready, and I'm for my sister, you man with so. Omanta for wow. Sometimes now because I have filter and I say your social media now. Maybe a camera beauty, you know. I am now your book of officers. This is cano. Hey, sister, so we are bro fool. Omuma for papa, omukras, some rich skin be ish and easy. Wow. Matia ben omo bo communion. O ma me nkoje communion why? Me can key no cry me to hang the body of Christ there in here. O ma yin na nkwa so dem ho. Na ye nkoje communion. It's gonna be a fucking long week. For Joyce watching you on your Owusu-Bempah conversation. Owusu-Bempah threatening so be kuning in amewo. Oh, you know, what says what come for and son a woody? What says a woman wouldn't any dear, Emma woman. Medanya Kupon send me a fiat and tiny, and now me son one kakumase. Oba. Me kashe nyame nyunya wonim dem di to me ho wonim dem di to me ho e kom de matamfo so ame mo bidi sa na nyame aye me da nyame ase se wo ye wanka kumase me da nyame ase se emo na MPP fo de ma Owusu-Bempah emo na MPP fo de ma Owusu-Bempah se wo mra meche ma o meche ema food soldiers no o timi di bi e store ma oje money good store na uton di ye enchechemu a wachechemu nyina no wakasa bebre na ya da adu naked pictures enemy and utimi nchirem adan ya memesi ye nko blackmail hwan Owusu-Bempah hey jama u baby daddy no buni ni power on e come de ne chime o Owusu-Bempah akai Bema ni yonko bema mani sikasa jine ko jimi. Bema ni yonko bema mani sikasa je. Jisike na fa ko jimi. Akai. Momo bi no mo ho mo so pa ma me ntum asa awia na ma. Screen no. Exactly, but I had darker than this. It minim sa so dem na ko rae no. Sa communion no. Dia na me camera na. Me be rooftop. E ya no so go. Dem kan dey show go in the real boy. Because I no pay ni nsu nto. I mean kwa na nyame shura me. Wo ba. Wo twa na ya wo ka o. Wo twa. Na nyame na mama wo twa ya wo ka o. O nyame na tia wo kasa. O nyame akatua. Boy. One will say we did mini trace at and no be a mammy. One will say, Ubaki can't summon no cre. At the 2 traces who did at and no be answer so. But a comedy one, I'll call Fifi Pratt on. When you'll be on first me, son of Minyami Yen a Jumo. Joyce, and to me be any wabe car for me, one. Near Fia a yemasemu. And
wow. Joyce, me na meja ufi. Na ka me catch us me post me bia bro di kura nka abedi because so ba wi ase nyame a na wo hu 20,000 ebomuda. Is boy. Baby ne hwan a aboa papon. Baby wonim za me be baby eja wo hospital baby. Wonim za me be key administrators communion dey akoje. Ya bomu mpaye. Me na me recording no Esther. Me girl no me recording it that. And I me catch them no. I have never trusted her. And to a friend me sending a voice note. This is me. I have never trusted her. Obi a me nya na hwi oti bi ko gina bonti didi matem no. Said I have never trusted her. Oti me from me 10 times me mfa. Na ma sending of Joyce. Busy won't send me voice note. Minim Diana me. Minim Diana me. Minim Diana me. Na Joyce Boakye. Me dey say dem tie bia na ya ware me yo meti ya ware ase. Say dem tie bia metimi kunu nchen. Say dem tie bia metimi kunu nchen. Say dem tie bia meti ya ware ase. Ya ware me ware ase. Ya ware me so ami busa wi. Oh. Sir, between Alhaji Munta and some no ana mabɔ ne tɔfa ne nyina mu ne yɛbɛkɔ so de ne de akyire de amaw na de yɛbɛtɔ fom bia ne yɛbɛsom wɔ kasafidie so yɛfrɛ me Dan Kwesi Prince mɛsɛ wo sɛ woba no subscribe ne busua na tumi akɔ so akɔ n'anim nyame ɛyɛ adom adasɛ ne biem yɛbɛdi ahyia mu